Twagosire na side shows completely. Ndiyo ogocha gotiga side shows yokora egasi. Estadium gwasaretie, esaregete baka bono Shabana egochandeka egochiasera egemu isiko. Ndiyo ogocha gotiga side shows. Bono bono iga obegete aba MCA Embu abande gose chihoteli gete gose Oyugis gose Transmara obabisete ng'a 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 ng'o ng'o gose oro mbabakwanera ng'a chiba bagochi goonchora amang'ana ayio ya impeachment. Intwe ntori goonchora assembly, eke na egento egeke, assembly ya bosongo, abanto be ba ba baria kwaeire omosori bwe abanto ba bosongo, my friend we you know we we cannot do that. What we are saying is this, etokeganyete geike because there are no grounds, legally there are no grounds, inche akere kere egento kere nakumire, kwanza from the onset. Ase richiiko emwasariri pi, nonya ne even the basics bioka, omonto buna Michael nigo are Botswana taiyo Kenya, mobegete esignature yaye. Omonto oria nere okorokwa eke omonto oria bono akorokwa Omwamba, yes nainyoire, omonto oria okorokwa Omwamba nere taiyo Kenya na America akare, lakini esignature yaye moyebegete. Momanye gocha goteba ng'a ooh chibesa chioka mokonya koria iga aria bosa igo. So we want just to tell the governor, tafadhali kora egasi yago, ntomanyete nonya some of the MCAs ogotumia mbari bare very corrupt, very very corrupt, bande, buna bono naroro baria bakobogoria chisanduki iga aria bobasi, omo MCA nare okorokwa Bagaka, obwate tax bills chinyinge iga ata abwate chi are corrupt agokora money laundering, akoiba chibesa kweri kweri, nere ogosibia ebinto bia etown bia bia omongwana oyo eh, tax, taxes, I don't know whether he pays taxes to the government, obwate ecompany eyemo ego egokora ebiasara ebinge, you live in a glass house you are throwing stones eh, ng'a nini mokogora aba MCA left right and centre, we are just telling people of Kisii, kora egasi yaino. Tafadhali, abarai bonsi, kora egasi yaino, tebia abanainchi ng'ai chibesa chie chibursary chire. Inche eki nere epoint yane, ebinto bia impeachment na ebinto ebike sana, we will handle it in Nairobi. Ng'ai chibesa chie chibursary chire, ng'ai chipesa chie chipara chire, nki okoruseria chibesa chie chipara na echia abarwaire gochi goakanera goakana aba MCA 100,000 each, na echinde okoa aba MCA 1.2, 10% chibesa chie chipara chiabo. Tobwate amang'ana ayio onsi, nki ogokorera boigo? Why? We are watching you. Ba MCA baria bonsi mwabete mention in such corruption cases, tobwate evidence yaino, just know your days are numbered. I'll tell you the truth, your days are numbered. Inche rero nabatebirie, ebinto bionsi nkobatebi bikoba, nabatebirie ekeene, your days are numbered. Chibesa mwaetwe, iga aria St Vincent, 100,000 na 150,000, your days are numbered. Chibesa mokoegwa iga aria ase mwebisete, your days are numbered. Intwe chiagent chiaito echire kera ase, eserekari ebwate okoboko ogotambe, lasima mochiroke, mo ngochiroka chionsi pi, mochigoakane chichigoakanera abana chibursary ba esekenderi. Thank you very much.